That sound is becoming familiar. Gargarensis already sieges the gate! What if the gate's open? Then we get to be a part of Ragnarok. Kronos is not an enemy you can fight with mere weapons. Our only chance is to stop Gargarensis before he opens the gates and releases him. Sat, may the mother. Queretar, yow. There is much gold to be found in the underworld. Protect the well! We must not let it be destroyed! Proshin Malista. Yow. Tilpuin. Sa. Yow. Skipanda. Yow. Grootsweg. Skirvin. Samdikt. Yow. Something. Yow, something. Yow. Tilbuin, yow. Skip. Yow, yeg ve, something. Yeg ve, something. Esne. Etani. Esto. Skjau. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Sa. Samþykkt. Leikmalista. Esto. Sa. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Something. Tilbúin. Ég vissa. Prostes bakin. Et vulume. Malista. Pani. Lei esto. Já, samþykkt. Ég vil. Sa, ég vil. Tilbúin. Skist, já, samþykkt, já. Samþykkt, já, ég vil. Samþykkt. Já, sa, ég vil, sa. Samþykkt, ég vil, sa, samþykkt, ég vil. Skip, já. Skipan, til samþykkt, ég vil, sa. Samþykkt, sa. Ég vil, sa, timbursveit. Esto. Malista. Sat, já. Já. Skipan. Ég vil. Sat. Leijani, ne. Esto. Samþykkt. Ég vil. Ég sá. Veiðimaður. Peacefully. A hero is fallen. Ne. A hero has fallen. A hero has fallen. A hero has fallen. Keep him. A hero has fallen.
Malista. Til já, veiðimaður. Vúlumei. Helbúinn. Samþykkt. Sa. Já. Sa. Leistu, Vúlumei. Stu samþykkt. Prosesto. Já, satt. Ég vil. Prost vúlumi. Til samþykkt. Tilbúin. Ég, já. Samþykkt. Fyr. Já. Satt. Til samþykkt. Já, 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 satt. Já. Já, til orustu slag. Já. Atráð. Fyrst, já, ég vil. Til sa, ég vil. Til þú, já. Atráð. Til, já, já. Atráð. Já, ég vil, já. Ég vil, satt, veiðimaður. Til ég vil, satt, samþykkt. Hver er það? Samþykkt, ég vil. Til ég vil, satt. Já, samþykkt. Já. Samt, já. Já, já, til orustu slag. Etimos. Estis polis. Já, ég samt, ég vil. Tilbúin satt. Já, já. Satt, já, ég vil. Fyr samþykkt, satt. Já, ég vil. Já, samþykkt, satt. Samþykkt, ég vil. Já. Til timbursveit. Hver? Já. Tilbúin. Atráð. Skip atrása. Hver er það? Ég vil. Tilbú. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Prostak. Búlumi. Malista. Skipa samþykkt. Skip. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Já. Já. Satt. Skip samþykkt. Þetta er nefn. Tilbúin. Já. Já. Eitir. Hver er það? Já. Samþykkt. Atráð. Já. Ég vil. Hver er það? Já. Samþykkt. Grjó. Grjó. Sveinn. Til ég úkarl. Já, samþykkt. Etimos. Satt. Til orustu slag. Já, ég samþykkt. Tilbú. Hver er það? Úkarl. Tilbúin. Ég samsatt. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbú, samþykkt. Já, já, ég satt.
Já. Ég vil. Já, ég vil. Atra samt til orustuslag. Atra. Tilbú, já. Já, samþykk, já, ég vil. Já, tilbúinn. Fyrir til orustuslag. Ísmarkett. Já, til. Já. Til, já, ég samþykk. Já. Já. Skipan. Ég vil. Já. Mára. Til samþykk sækið já. Fyrir satt til orustuslag. Samþykk já. Ég vil. Timbursveit satt. Timbursveit. Skipan. Sýs samþykkt. Prosekki. Marit. Hann í. Satt. Já. Ég vil. Já. Til orustuslag. Atrás. Já. Atra, satt, til orustuslag. Sækið fram, já. Til orustuslag. Hver er það? Já. Atrás. Skip. Samþyk. Já, satt, já. Leie. Es búli. Skip ég atrás. Tilbúin? Já, hver er það? Já, ég vil. Tilbúin. Skip hann. Já, samt til orustuslag. Tilbúin. Lækið fram. Hver er það? Ég vil. Já, ég vil. Já, til orustuslag. Ég vil. Sa, ég vil. Sa, ég vil. Sa, ég vil samþykkt. Ég vil. Tilbú. Skipa. Skjá, ég vil. Já, tilbúinn. Ég sækir fram til orustuslag. Hver er það? Skjá. Tilbúinn. Já, ég vil. Atrás. Skip. Til orustuslag. Já. Hver er það? Atrás. Tilbúinn. Samþykk. Sækið fram. Skip hann. Tils ég vil. Til orustuslag. Rótsveig. Já. Tilbúinn. Skip hann. Á. Samþykk. Já. Ég samþykk. Tilbúinn. Já. Já, ég vil. Til orustuslag. Skjá. Samþykk. Hver er það? Já. Skjá. Já, frá. Já, tilbúinn. Ég sækir. Já, samþykk. Hæjó. Akk.
Já, sa. A hero has fallen. The door is weakening. We cannot delay our attack much longer. Yao, ye fight is from. Yao. Something. Yao, something. Yao, yao. Something. Til yao. Skipa sat. Yao, timber sveit. Tilbúin. Ég já. Ég vil. Til já. Samþess. Ég visk já. Ég já. Ég vil. Já. Atrá. Skipa. Já. Ég já. Satt já. Satt já. Já. Satt. Til orustu slag. Atrá. Já. Samþig. Já. Retreat to the well. We'll make our stand there. Kentos, we must go. There is nothing we can do for him.